Dibor kiring haino haitini sok pailajak omo hingkhe khowai boro moidan yang boro moidan thangna lama katal ang basuk sisukya hingkhe oro chwrai khoroksa bemar sak hamya bini kisa bwkhani problem heart ni problem hwnai ano buma sahormani hingkhe belai khe jora kesep angbo norok nukbai khana ani Facebook page o ani ama sak hamyakmani hingkhe belai khe jora kesep angbo belai busy wngwi tongmani koyek din romwi hingkhe tini just aisugo se ang GB ni phaio hingkhe GB o thanglaisu khaimani ekdom muktwrwi paisukya belai kosto iko tabuk ekdom thona muchungwi tongo satongni bagwi thona muchungwi tongo tei bike bai belai muktwrwi se paiyakho haifano tui tam khainai aro chwrai khoroksa belai sak hamya buma bupha sukya hinui sahormani bagwi haino hai nainani bagwi ma phaikya chubamung kisa sanjamani bagwi abono tamung wngbaikha chini lukurok chini chwrai rok belai khei o jorao wanao abono tabuk thangwi bujinai gana tamo bomo hai hingkhe chwrai rok hingkhe chini thinang aboni bagwi chwrai rok no khai belai khe important rwnu nango jora kesep no hingkhe ang sariko haino hai GB o thangnai aboni bagwi tabuk jora mano hwnwi fatsa nai thangnani hwnwi phaimani to chalo emne chini para bai 1 ghonta hairok nango hingkhe yang tei kisa shortcut yang sonai teikhai hwnwi yang tei basui phaimani hingkhe abono norok support khlai tongdi phaidi chwng abo haikhe no je mantui chubalai tongo nta.